Bir iklimin yer değiştirmesine benzetirim tüm benliğimi. Kar yağmış, adeta gördüğüm tüm insanlığı. Bazen derim ki, dolu dizginle beygirini sür sürebildiğince, otluğa ucu bucağı görünmeyen çayırlara, yorgunluğun simgesi gibidir sonbahar. Hani dökülür ya sararan yapraklarında ağaçların, dinlenmek istiyorum dercesine ıslığında rüzgarların. Hani pencerene konar ya serçeler, sen bir yanda serçe, bir yanda açmak istersin pencereni. Alabilir miyim küçücük bedenini, pır pır eden kalbinin atışını hissedebilir miyim ki? Halbuki açsam pencereyi uçup gidecek. Bilirim, ürkütmeden izlerim ekmek kırıntılarını acele ederek yemesini. Cama yansır nefesimdeki ruhu elimle silerim. Bazen de figürler çizerim o an uçup gidişini. Görüp serçenin bir hüznü kaplar ya yüreğimi. Bakınca ağaçlardan dökülmüş yapraklara. O yüzden sonbahar yorgunluk gibi geliyor bana. Bugün biliyor musun? Senin için giyindim. Bir yabancı gibi geçtim yakınından. Yandın mı? Bana yine eskisi gibi, yine kıskanarak baktın mı? Geçerken yakınından ben göremedim seni. Görmeliydim oysa. Seni görmek istedim. Sevmek buysa hemencecik yakınından geçtim. Görmüşsündür. Görmüşsündür nasıl olsa. Görmedin mi yoksa? Boşuna mı süslendim? Onca hazırlanmalarım boşuna mıydı? Bilseydim, bilseydim göremeyeceğini yerimden kımıldamazdım ya. Çoktan üşenmiştim hani. Zor da süslenmiştim. De seni artık sevmiyor. Belli ki bitirmiş. Öyle ya. Artık görmek de istemez. Ne demişler? Gözden uzak olan gönülden de uzak olurmuş. Neyse. Vakti zamanı gelir. Taş yerine oturur. Özlemiştim o yüzden. Çıktım vallahi karşına. Neye yaradı ki? Ben göremedikten sonra. Ben göremedikten sonra.